Уҡығыҙ, үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Май ямғырлы килһә, иген уңыр тигән боронғолар. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән иң изге ризыҡ икмәк тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Йәгеҙ әле, Сулпан, Шәүрә, Динислам, Кинйә, килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Йәгеҙ әле, ипләп ултырығыҙ уңайлы итеп. Матурлап ҡына бер телем икмәк әллә күпме кешенең хеҙмәте. Шуның өсөн дә икмәкте бик ҡәҙерләп ашарға кәрәк. Өләсәй икмәктең валсығында төшөрмә ти. Эйе, үҫкәндәрем, беҙҙең өләсәй олатайҙарыбыҙҙың бер телем икмәккә мохтаж саҡтары ла булған шул. Шуға улар икмәк ҡәҙерен бик яҡшы аңлайҙар. Беҙ һеҙҙең менән тәмлекәстәр менән, тәмле икмәк менән, төрлө ҡаластар менән һыйланһын тип, игенселәр иртә яҙҙан баҫыуҙа тир түгә. Ҡара тир түкмәй, аҡ икмәк булмай тиҙәр боронғолар. Сәсеүҙән һуң байрам була бит, ибет Әсән апай. Һабантуй байрамын әйтәһеңме? Эйе. Белмәгәндәре юҡ тағы үҙҙәренең. Яҙғы баҫыу эштәре тамамланғас, кешеләр үҙҙәрен туйындырған ергә рәхмәт әйтеп, яланға күңел асырға сыҡҡандар. Шул байрамда сәсеүҙә күрһәткән тырышлыҡтары өсөн ялан батырҙарын бүләкләгәндәр. Шуның өсөн дә икмәк булһа, ер була тигәндәр боронғолар. Ләйсән апай, бөгөн икмәк тураһында әкиәт һөйләйеңме әллә? Бөгөнгө әкиәтемдең геройы Икмәкбай исемле бик батыр бер егет. Уны әсәһе икмәктән әүәләгән. Шуның өсөн Икмәкбай тип исем ҡушҡан. Тик ул икмәк малай булһа ла, бик батыр, егәрле, көслө булып үҫкән. Баштан һөйҙә, Ләйсән апай. Борон-борон заманда бер әбей менән бабай йәшәгән икән ти. Бер көндө бабай урманға утынға сығып киткән икән. Әбей өйҙә ҡалған бит инде. Он алып кергән дә икмәк бешерергә уйлаған ти әбей. Ҡамыр менән булышып торған да, туҡта әле, мин бабайыма мәрәкә итәйем әле. Ошо ҡамырҙан малай әүәләйем дә көбө төбөнә һалып ҡуяйым әле тип уйлаған. Көбө нимә була ул? Көбөмө? Май яҙыр, йә ҡымыҙ бешер өсөн йыуан ағасты соҡоп эшләнгән һауыт була ул көбө. Әкиәтебеҙҙе дауам итәйек. Бына бер ваҡыт бабай урмандан утын тейәп ҡайтып кергән ти. Әбей теге көбө төбөндә ятҡан малай тураһында әйтергә онотҡан. Шунан бер ваҡыт иҫенә төшкәс, бабай, теге соландағы көбөнө сығып ҡара әле тигән инде. Бабай сығып соландағы теге көбөнө асып ҡараһа, көбө төбөндә шап-шаҡтай бер малай ята икән ти. Эй, әбей менән бабай ҡыуанғандар. Һәм был малайға Икмәкбай тип исем ҡушҡандар. Был малай ай үҫәһен көн үҫеп, көн үҫәһен бер сәғәттә үҫеп, бик тиҙ генә баһадир, аҡыллы, батыр, көслө егет булып үҫеп буй еткергән ти. Йәгҙәл үҫкәндәрем, мин һеҙгә хәҙер ошонда пластилин таратып бирәм. Һеҙ үҙегеҙ, тот әле, Икмәкбайҙы нисек күҙ алдына килтерәһегеҙ, шулай итеп әүәләгеҙ, ярармы? Алығыҙ ҙа пластилиндарҙы, йәгеҙ. Берҙән бер көндө Икмәкбай урманға һунарға сығып киткән икән ти. Ә был урманда һары йыртҡыс бер айыу йәшәй икән ти. Ҡарағыҙ әле, был айыу ошо батшалыҡтың малын һис кенә лә тын ҡалдырмай икән ти. Ә Икмәкбай урманда ошо айыуҙы осратҡас, уны атып алған да үҙҙәренә алып ҡайтҡан ти. Шунан тиреһен киптерергә тип элеп ҡуйған икән ти. Иртәгеһен батша Икмәкбайҙың өйө янынан үтеп китеп бара икән дә, теге айыуҙың тиреһен күреп ҡалған бит инде. Шунан һуң батша эй ҡыуанған ти, Икмәкбайҙы үҙенең янына саҡыртып алған ти, уны маҡтаған ти, һәм шул көндән алып Икмәкбайҙы бик ныҡ ҡәҙерләй башлаған икән ти ул батша. Ә Икмәкбайҙан көнләшеүсе кешеләр ҙә табылған икән ти. Шунан бер көндө хәйлә уйлап тапҡандар былар. Батшаға барғандар ҙа, Икмәкбай Көнһылыуҙың үгеҙен алып ҡайтып бирәм әле батшаға тип һөйләп йөрөйсө батша, тип әйткәндәр. Батша, һа, үҙе әйткәс ни, әйҙә, алып ҡайтып күрһәтһен һуң ул үгеҙҙе, тип әйткән. Был батшалыҡтан бик алыҫта Көнһылыу исемле ҡыҙ батша йәшәгән. Был ҡыҙ батша янына бер кем дә бара алмай икән. Кем бара, шул кире ҡайтмай ти. Ә Икмәкбай нишләһен инде? Көнһылыуҙың үгеҙен алып ҡайтмаҡ булып юлға сыҡҡан ти. Эй, китеп бара, эй, китеп бара икән ти. Китеп бара торғас, ҡарсыҡ бер үҙе генә йәшәгән бер өйгә барып еткән ти. Әбейҙән теге Көнһылыу тураһында барыһын да һорашҡан икән ти. Мин Көнһылыуҙы беләм. Көнһылыуҙың батшалығы бынан алыҫ түгел. Уның һорала үгеҙен дә беләм. Көнһылыуҙың малын һанап та бөтөрлөк түгел. Ә уның теге ебәк нуҡталы һоро ала үгеҙе бөтә көтөүҙе башлап йөрөй тигән әбей. Әгәр ҙә егет һин ул үгеҙҙе эләктерергә теләһәң, төнөн йылға буйына бар ҙа соҡор ҡаҙы ла шунда ят. Ә иртәгәһенә малдар һыу эсергә тип һыу буйына килһәләр, был үгеҙҙе теге ебәк нуҡтаһынан эләктереп ал тигән. Икмәкбай тап әбей әйткәнсә эшләгән дә инде. Һәм үгеҙҙе алып ҡайтып батшаға тапшырған. Ә ҡайтып барғанда теге үҙенә аҡыл өйрәткән әбей янына һуғылып, рәхмәт әбей, мин эҙләгәнемде таптым тигән. Ә әбей уға, һау бул улым, тағы ла килерһең әле тиеп тороп ҡалған ти. Бынан һуң батша Икмәкбайҙы тағы ла нығыраҡ ҡәҙерләй башлаған икән ти. Ә теге көнсөлдәр Икмәкбайға ҡаршы тағы ла мәкер уйлағандар. Шунан бер көндө Икмәкбай Көнһылыуҙың үҙен батшаға алып ҡайтам әле тип йөрөй тиеп хәбәр таратҡандар. Батша быны ишетеп ҡалған да Икмәкбайҙы үҙенә саҡырған. Һин Көнһылыуҙы алып ҡайтып бирәм тип һөйләп йөрөйһөң икән, улай булғас алып ҡайтып бирәй ҙә, алып ҡайтмаһаң әгәр Көнһылыуҙы башыңды сабып өҙәм тигән батша. Икмәкбай ҡайғыра-ҡайғыра юлға сыҡҡан ти. Тағы ла теге әбейгә кереп, үҙенең ҡайғыһын һөйләп биргән. Көнһылыуҙы алып ҡайтыуы бик ауыр булыр. Көнһылыу үҙе таш һарайҙың эсендә үҙенең сәсен алтын бағанаға урап ултыра. Ә уның янына үтер өсөн уның ҡыр ҡапҡаһын асып үтергә кәрәк. Етмәһә, 40 ҡапҡаны асып үткәндән һуң уның 40 бурҙай этен, 40 хеҙмәтсеһен үтергә кәрәк. Ә уның янында тағы ла бер хеҙмәтсе Көнһылыуҙы һаҡлап ултыра тигән. Шунан теге әбей Икмәкбайға тағы ла үҙенең кәңәштәрен әйткән, аҡылын өйрәткән. Икмәкбай әбей әйткәндәрҙе хәтеренә һалып ҡуйған да Көнһылыуҙы алып ҡайтырға тип юлға сыҡҡан ти. Бик оҙон юлдар үтеп, оҙаҡ барғас, Икмәкбай теге Көнһылыуҙың таш һарайы янына килеп еткән ти. Шул ваҡыт ул әбейҙең әйтеүен иҫенә төшөргән дә, теге ҡапҡаларҙы бер күнәк дегет менән майлап барған. Һәм Икмәкбай алдында теге 40 ҡапҡа ла асылған ти. 40 ҡапҡа асылыуы булған, был Көнһылыуҙың ажғыр эттәре килеп сыҡҡандар да Икмәкбайҙы ашарға тип тойралар ти. Шунан тағы ла әбейҙең әйтеүен иҫенә төшөргән дә Икмәкбай был эттәренә ҡуй итен биргән ти. Бурҙайҙарҙы үтеүе булған, Икмәкбайға ҡаршы 40 ҡарауыл сыҡҡан икән ти. Икмәкбай тағы ла әбейҙең әйткәнен иҫенә төшөргән дә был ҡарауылға икмәк таратҡан. Ҡарауыл егетте үткәреп ебәргән. Шунан Икмәкбайҙың ҡаршыһына 40 хеҙмәтсе килеп сыҡҡан ти. Икмәкбай уларға 40 көрәк таратып биргән. Хеҙмәтселәр шатланып Икмәкбайҙы үткәреп ебәргәндәр. Бына шулай итеп Икмәкбай Көнһылыуҙың бүлмәһенә барып кергән. Килеп керһә, уның ҡаршыһына теге хеҙмәтсе ҡыҙ йүгереп сыҡҡан ти. Икмәкбай тиҙ генә үҙенең кеҫәһенән матур ғына сәс тарағы менән көҙгө алып, был ҡыҙыҡайға тотторған. Ҡыҙыҡай шатланып, тағы ла Икмәкбайҙы үткәреп ебәргән ти. Көнһылыуҙы батшаға алып ҡайтып киткән ти. Ә ҡайтып барғанда теге үҙенә ярҙам иткән әбейгә кереп, һаубуллашып сыҡҡан ти ул. Әбей Икмәкбайға: "Хуш, хуш булып тор, балам", тип тороп ҡалған ти. Ә теге көнсөл кешеләр Икмәкбай ҡайтам да батшаны үлтерәм тип әйтә икән тип ялған хәбәр таратҡандар ти. Ҡайтып киләләр икән ти Икмәкбай менән Көнһылыу. Бер заман Көнһылыу Икмәкбайға: "Һине бит батшаң ҡаҙанда ҡайнатып бешереп үтерергә уйлай", тип әйткән. Һәм Икмәкбайға бер матур ғына балдаҡ биргән. Ошо балдаҡты кейһәң, һин ҡаҙандағы ҡайнар һыуҙа бешмәҫһең тигән. Былар ҡайтып кергәндәр. Килеп кергәс тә батша Икмәкбайға: "Һин мине үлтерергә уйлағанһың икән, мин һинең үҙеңде үлтерәм әле, бына бешереп", тигән дә теге ҡайнап торған ҡаҙанға этеп төшөрөп тә ебәргән. Бер аҙ ваҡыт үткәс, ҡаҙан эсенән Икмәкбай көлә-көлә килеп сыҡҡан ти. Батша аптырап киткән. Булмаҫ тигән дә үҙе тикшереп ҡарарға булып, был һыуға һикергән ти. Һикереүе булған, ҡайнап торған һыуҙа бешеп сыҡҡан ти батша. Шул көндән алып Икмәкбайҙың үҙен был батшалыҡҡа батша итеп ҡуйғандар ти. Икмәкбай Көнһылыуҙы үҙенә кәләш итеп алған ти. Шул көндән алып Икмәкбай менән Көнһылыу бик һәйбәт батшалыҡ иткәндәр ти. Бик бәхетле, татыу йәшәгәндәр ти. Йә, үҫкәндәрем, һеҙгә әкиәт оҡшанымы? Оҡшаны. Ә һеҙҙең икмәкбайҙарығыҙ әҙерме? Эйе. Әйҙәгеҙ әле ҡарайыҡ әле. Беҙ Шәүрәнең икмәкбайын ҡарайыҡ әле. Ой, ҡайлай матур итеп эшләгән Шәүрә. Икмәкбай аяғына ситектәр кейеп алған бит. Эйе. Был Сулпандың икмәкбайы. Ҡарағыҙ әле. Уның башында йәп-йәшелдән матур кәпәс кейгән. Бына ул да ҡулына ҡылыс тотҡан. Бик матур килеп сыҡҡан Сулпан. Кинйәнең икмәкбайы ла ул батыр булғас, уның бит инде ҡылысы булырға тейеш бит. Ул бит туған илде һаҡларға тейеш. Ҡарағыҙ әле, ул да ҡылыс тотҡан. Был беҙҙең Динисламдың икмәкбайы. Ҡарағыҙ әле, һеҙгә оҡшаймы? Бигерәк матур бит. Бик шәп килеп сыҡҡан Динислам. Афарин. Бына шулай, үҫкәндәрем. Кешегә соҡор ҡаҙыма, үҙең батырһың тигәндәр боронғолар. Ә теге икмәкбайҙан көнләшкән кешеләр үҙҙәре икмәкбайҙың ҡулында тороп ҡалдылар. Шулай бит? Ә Икмәкбай үҙенең тырышлығы, батырлығы, егәрлелеге арҡаһында батша дәрәжәһенә тиклем күтәрелде. Үҫкәндәрем, һеҙ ҙә аҡыллы, иғтибарлы, намыҫлы, тырыш, егәрле булып үҫегеҙ, ярармы? Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Йүгерегеҙ әйҙә. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.